Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Non malom Vuthung Aji pen Manja adak krongphli atovar kasemar asai dengbomlo. Ke-ongdung ajak abangke patangpon tanglo, bonta ke-ongdung adim along abangke kasemar kepangchengbom asonsi dolang. Bonta bangso atovar kasemar lang-ik tha. Atovar kasemar ketangji aphan penang an ajak keding dolang, bonta tovar kasemar kelang pame vangvedet ajok atovar tangte ako pen amatsi kahingno nangcheng tanglo. Ahok bangso atovar lake non kasemarbom Section 6 atovar krongphli alamsi ilitum chethanbom. Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan. Pini neli nanglitum aphan kepachini ponji, mate dak council keja atum aphan pachini ponji ke henlo. Nelitum sonsi dambom vangbom pen dak Bokoli angden mate Section 4 tovar krongphli along itum nangketheklong alam. Penang an ajir dinglo labangso tovar. Ketang seme chiklo jonni jonthom abang dolo. Bonta labangso chiklo jonni jonthom ketang angbong pen Section 4 along itum labangso tovar isi klem kaso-oi ason thekponlo. Athe labangso tovar son son ke ilitum along vangverve. Lapen non ke itum theklong labangso tovar keklem kedam along kelangdunji kali mondol atum seme laso tangka piti ho menan sonsi penang an theklong. Lapen laso ajok angko penang an atum ke beneficiary longle hemphu atum seme tangka kachelongle dobom lang. Ko laso angbong seme keklem kedam atum dak kaso-oi ason thekponlo, pini dak Bokoli angden alonglo, Hidi Langve angden alonglo, Section 4 along. Lasonsi akam ketang alo, chiklo jonni jonthom abang dotanglo, partanglo. Mon me partangdet pen seme nang chiklo jonni jonthom anvet labangso tovar angbong non akehingno nangchengponbomlo. Laso angbong kopi keklem kedam kechokche lone alangtum dak kepaso-oi pule pudet tame non am pen kehingno nangchengponbom. Bangso krongphli atovar kesemar penang an ajak abangke patangpon tanglo. Bonta kepatangpon tang ajo tame atovar abangke nangchethar thubomsi thekponlonglo. Laso ajok ajo phirlo tovar kacheleng atum aphan kaphir meme ang-angsi nangdokok. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen danglok Karbi Anglong arlo kedo-an hamphang asong atum kelangdun ardi pidun asonte mesen. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.